ullekh khainai nango. 5% hwnkhe Jela Panchayat Samiti ba Jela Porishod. Chwng ADC bai khe mai tongo Village Committee, Block Advisory Committee, TTADC. Bo khok wngkha Village Committee equivalent to Gram Panchayat, BAC equivalent to Panchayat Samiti, TTADC wngkha. Kaje aini proshno wngkhe, boni bagwi jehetu chini khomota tongo, paragraph 3(1)(e) o establishment of village committee oro koi storiyo wngnai? Ta wngkhe sompotti. Three tier panchayat Sixth Schedule o applicable ya tabok swk jora. Block bai je chini ADC village no interface khai tongmani, obo sanani thangkhe Sixth Schedule ni ain ni motabek violence khai tongjago. Tabok question hinkhe omo hai chwng three tier panchayat khayoni ekmot. Tama hinkhe tabok swk jora. Kwbangma tabok je sebok maya tongmani, bongno sep mannai, o sep rwna thangthani norok bo chwngno ma chubanai. Jotono hambai.